Hola chicas, ¿cómo están? Bienvenidas una vez más a mi canal. El día de hoy les voy a enseñar a realizar esta plastilina casera. Les voy a dejar la lista de ingredientes para que ustedes también la puedan replicar. Lo primero que voy a hacer es poner la sal y la harina en un bowl seco y limpio. Luego vamos a mezclar súper bien con nuestras manos. En este paso nuestros pequeños nos pueden ayudar, ya que trabajar con sus manitos les ayuda muchísimo a la motricidad fina. Cuando ya tengamos todo incorporado, vamos a agregar en una olla la taza de agua, la pizca de maicena y una cucharadita de aceite. Vamos a mezclar súper bien hasta que se integre la maicena con el agua. Cuando veamos que el agua se puso blanquecina, vamos a ir incorporando poco a poco la mezcla que ya hicimos previamente. Cuando ya tengas la mezcla más o menos así, la vas a llevar a fuego lento. En este paso es súper importante que no dejes de mezclar. Vamos a mezclar hasta tener una masa homogénea como la que ves ahora. Lo importante en este paso es que no dejes de mover. Es súper importante que trates de levantar la masa del asiento. Cuando ya tengas una masa más espesa, se torna un poco difícil mezclarlo, pero no dejes de mover. Luego, poco a poco la masa se va a ir desprendiendo de los bordes. Esto quiere decir que ya está casi lista y la vas a poder retirar del fuego. Cuando la masa esté así, lo que vas a hacer es tirarla sobre el mesón y estirarla con un rodillo. Esto te va a ayudar a que la masa se enfríe más rápido. Es súper importante que tengas mucho cuidado en este paso para que no te quemes. Cuando la masa ya esté así, vas a incorporar el aceite. Cuando ya hayas incorporado todo el aceite que sobraba, vas a tener una masa súper homogénea. La vamos a dividir y vamos a tinturarla con colorantes vegetales. Así de sencillo se hace la plastilina casera. Esta plastilina te va a ayudar un montón con tus niños, ya que ayuda muchísimo la creatividad. Aparte de esto, no es tóxica porque la realizamos con materiales que ellos los pueden consumir, pero de todas maneras la sal ayuda a que ellos no se lo lleven a la boca. Espero que este video te haya gustado mucho y si decides replicarlo, por favor etiquétame en mis redes sociales. Yo estaré súper feliz de ver lo que hiciste con tus pequeños y las creaciones que ellos inventan con esta plastilina. Si te gustó el video, no te olvides de suscribirte y dejar tu like o comentario. Muchísimas gracias por ver hasta el final y nos veremos la próxima.